gammadaa yaa muslimtoota badhaasa rabbii kanaan. Alhamdulillahi ja'a galanni kan rabbiiti khawwaggaanun anneyse ilaahan garraatitti ramadaana dhaqqabuudhaaf carraanu tolche nuti meeqatu akhiraa deeme khawwal beeynu ijatti alhamdulillahi rabbiin nasiin nu eege nuti namuutu meeqallalaala dubbii tana sirritti mee rabbiin maal jechuu teeysan kana yoo irraanfattan. Gammadaa yaa muslimtoota badhaasa rabbii kanaan. Darajaa ji'a Ramadaan dhageeffadhamee namoo hulaan jannataa hundi isa keeysa kan banamu hulaan ibiddaatilleen isa keeysa kan cufamu baatii Ramadaan keeysa shaytaannis ka hidhamu dilii dabartee hundaaf kan rabbiin araaramu wayaa baaqi alkhayri aqbil jee lallabamu wayaa baaqi asharri aksir ja'amu waanuma facaafatan namayyuutu muratan. Gammadaa yaa muslimtoota badhaasa rabbii kanaan. Mee rabbi haa faarsinu nu dhufee ji'a Ramadaan gammachuun haa simannu nu dhufee ji'a Ramadaan khayriirra osoo jirru nu dhufee ji'a Ramadaan osoo rabbi gabbarru nu dhufee ji'a Ramadaan. yaa kan barsiisaa jirtan nu dhufee ji'a Ramadaan yaa kan barachaa jirtan nu dhufee ji'a Ramadaan kan Qur'aana jaalattu nu dhufee ji'a Ramadaan yaa kan itti hojjattu nu dhufee ji'a Ramadaan yoo irraa fayyadamne nu dhufee ji'a Ramadaan khayri yoo irraa buufanne nu dhufee ji'a Ramadaan badirraa namuu toobadha nu dhufee ji'a Ramadaan. Gammadaa yaa muslimtoota badhaasa rabbii kanaan. Ramadaana keessa jira halkan baay'atu khayri inna anzalnaahu fi laylatul qadri laylatil mubaaraka fi aayatil aakhiri halkan sanii turra caalaa quma baatilee birii laylatul qadri khayrun min alfi shahri malaayikoon illee ni bu'an halkan laylatul qadri halkan san nagaayumaa hamma ol baatu fajriin salaamun hiya hattaa matla'il fajri qaala altamisuuhaa fil ashri lawaakhiri فاطلبوا ليلة القدر فيا أيها الصائمون. Gammadaa yaa muslimtoota badhaasa rabbii kanaan. Galata rabbii olaanee nu dhufee ji'a Ramadaan شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان إن في الجنة بابا يقال له الريان لا يدخل منه أحد إلا الصائمون. قمدا يا أبليس براس ربي خنان قمدا يا مسلم توتا براس ربي خنان. صومني قن اجتدا قبر جاف ربي جدو سلاحي سلمنا ما ربي دويسون رقبو nyaataaf dhugaatii dhiisuun faayidaa tokkoon qabu nama hedduudhaan harkaa waan akkaan nama dhibu eega hirriiba isaa salaata quban qabu furaadhaaf lafaa ka'aa akka waan sooma qabu soomanni kanaan jiru bilaa sholtan agabu yaa akhii islaamummaan amantii tartiiba qabu
nyaataaf dhugaatii dhiisuu dantaattiin qabu rabbiin. Gammadaa yaa muslimtoota badhaasa rabbii kanaan. Ballahuurraa jalqabee soomanni kawwajjabu addaan nu baase rabbiin warreettan uzrii qabu. Imaltuu kan deemanii fi ammallee kan dhukkubu. Hanguma dhiisan sanuu lakkoofsaan beekuu qabu. Wanni rabbiin nu ajaaje abadan hafuun qabu. Rabbiinu namarran kaayuu ba'aa namni dadhabu. Namni soomanuun qabu osoo haalaan dhukkubu. Baatii biroota dhuftuurraa hanga dhiisan kafalan. Gammadaa yaa muslimtoota badhaasa rabbii kanaan. Waan rabbiin keenya qopheesse mee isin buusa gurraa. Hulaalee jannataa keessa hulaa takkaatu jira. Hulaa san nam tokko seenuuf waa hin harkaatu carraa. Isiisan warreen harkaatan dhageeffadhu meenarraa. Warra soomana heddummeeysan of qabee fedhiisarraa. Malaayikaan ni gaafatan warreen saneeysa jira. Haaniiti ol seenaanii rabbiitu tolche carraa. Anaa fi atiis rabbiin nu haa godhu sanirraa. Hulaa san baruu barbaanna maqaan si Baaburrayyaan. Gammadaa yaa muslimtoota badhaasa rabbii kanaan.